ya mileji yibe ya me gale be magado ku nu ajino na nyen yire bere no vi lo to mo gale bloqué be mele bonami kebe na di mi lo eye mi anyebe maunto pe untifa fa sipo comme c'est so katata la koye ate unjo mi ape eji okple mi ape tamususu onwunye do de Kristo Yesu me alebe mi atemu awonu kata le eyama me si do amuse mi lame Yesu e do ami muse muse kemele nye klosio volebe Yesu malela oh muso kata le mo elabe eya nye muse kata to tanenye be le me nyatefela vivitire kama ga lagbo mo etozi ameyeye keme nu koko magano eye mesebe no vi aglona be un chrétien né de nouveau ne peut encore pécher mais Christ to ko gbo gaji yeye la agato wo nouveau que egomede menye Christ to ko gbo gaji yeye o que ameke ele gbogbo ya gbobe ameke o gba gbogbo gaji la alors meke ko gbogbo gaji la agate wo nouveau fa vous me tenez ben me don tiri de clé verset que de haut benato se comme nyire bena me po trop le ji me hadeu e menya nusike yo abe alo ogbro la me si yo abe Kristo to o ne menya me si yo abe Kristo to la ne ma koe susu la noema e ala chakale wo ametia katame e matemo avo abeleke o jebe na vo abe amovo sike le Kristo mena o no binyo eyata amekela gbobe ne manye Kristo to bo viviti gale manye ko o le gbedom da le church ho me le gbobe la me dogbo la be fitine togole mo mi to la me obeli mi to le mi ape jio meli ne agbe kenye maule nye maule mi ameli mi ga trainer mawu ne mi anye ya to kum me gbobe me ga vo e gbona be vovo me gbole ba ififi beli amodo gbobe vovo nyagbe awonya me di ma gbole vovo nyeku na le vovo ko ake ala jenu gbegble me Kristo tori musere le me ke du muso katadi eyata ye gbobeli ne afeto le miajiri amekela titre de miawu amareke matenwu ne ele Kristo me kola Kristo fe muse katala e comble o e topo foklao eye ye la e fiaduda gboji enumata ye ala temfo numata no jijo pomdo le Kristo ame eyata Amerika mega flumi kemele ne le church devo Kristo to ifo afure church ko be ne mi to ba gbo ma onya na more no to lo fo jime vori mi si anuo yo se go me be le ke nu ole ha yo owo obeta tia so be atozi Kristo to komla ke gamamala okpo dede le nu fiafia menye kwa mesem la va ko be menye Kristo to menye enye kpo le viviti de gedo do gore la meremo pastor ya nya e prophète anya mato de viviti do ko la mereke me ko gbede kenu ke hia be na wo alo na gbona mi enye be na ne tro le pejime ne de le popola nyeto maganye etozi ameyeye keme nu koko magano matem nya je do ko la mereke mo na me to le jimo alakpatoke o deliverance ma o yo millionnaire enye fo ele melete ho Yesu e délivrer na me le jime to trouble bomela alakpoka tutu le wo agbohoho akata me amoroba toju oto aju fo fa oto aju fo fodu enyo pe gaka me male eto le jime a alo ele ti la bonu wokoye nu mo le vivre gbogbo yenye gbogbo awoye no ameme ene atroji Kristo tola gbogbo vivitime gbogbo wa ga challenge wo o
eya ta no vinya me di be na sem de le Yohanes fa agbalegbanto ya me Yohanes fa agbalegbanto etagba mi ahre chokuku ya matome ne jo to ahre chokuku gbanka kala do re kuku amewu ame eye le kuku amewu ame la ple amasire ke wala fike ya mo fru na le ya fike ya megero onye Kristo to bori o gbale fufun le gbe si agbe ya que o menyaba no gbonya chochi kakala over resume na alo na conclusion yo to du apenya ji ola ye na ba megero gbale fufun gbe le mau subo me eye odidi la to Kristo bo boku amasire ka gogo bele mi rega ma ba ji na mi ele gogo na mo ele gogo be boku amasire ke be ne mi evu mi afa nouveau me la ekema nous te fort la ple jojoto onye bena wacho mi afa nouveau akemi eye wa klo majo nyenye katada le miauti ne mi egblo mi ewo nouveau la ekema mi do eyama avacho kalai eye fe nyala mele miame ma unya evivi na lo no vinye enu ya ko edi afuna megede le kome mase tae ameka wa evu anuvo mo ameka edo nyesi be nye nouveau la ne menye mia oyo ke mi menye Kristo to mi nouveau la mi nye obe nouveau amejojo de kameli o vo mio kata mi nye nouveau la choko mejeje ke le tomaro marota eye nouveau le kake adan pe vo la ye na be mio kata otumi le nouveau me eye megbela Kristo Yesu va que ye jojoto le kama va de mille nouveau amele mi aga potono nouveau awoma zinana Adam wo nouveau amele gbule paso na gbule iso zinana Adam wo nouveau zirekape Yesu staba va de mille nouveau amele ka o hena yo kata nena Bible agbola yema eyeta awela Jésus do krobele nouveau la enye ya la vous nouveau amala troisième ko evo eye alaso kekel me kure Yesu aso eyeta kuku amato gbogbo be yete me dibe ne mile Bible ahlela mi ahlecho etagban ba ide conclusion amele enu ne mi aton se gome gamamela mi anyabe nenema ye subo lema Alléluia. Allo ne me nyate fe lema le kuku amato gbogbo na eye egbeda sisi mie se cho egbo eye mie di agbefa na mila enye sibena mawu enye kekeli eye vivitia de kemele eme o gbeda sisi mi ko ye mi se cho eye amagbola ye nye siabena de mawu enye kekeli eye vivitia de kemele eme o ne eglo na mi eglo bena mi edofo me gbapli mi dofo me me kapre Yesu alo maula eye gake mi gale viviti me zomla ekema avachokala o mi enye ela bena avachokala satana ke namekele Yesu mevo gbale no ke poba yele viviti malo vitile mela que à la pato onye que gomme me potro jimo e yabele to le jime enya ya ne mi globena mi do fo me gba pli eye ga ke mi ga le vivitime zomla e que ma va cho ka mi le eye menye nya te faji wo mi le o que ne mi le ke kali me zom abe alesi e ya unto le kekeli me enela ekema mi edofo me ple mi ano eye via Yesu Kristo pe vous croire mi ape nouveau katana le e mi aunti ne mi globena ye ne mi gbobe nouveau me le mi anu ola ekema mi aunto e mi alo kiblem mi le nyatefe la me o mi de ça
et nouveau les miens antitadé yena e Christo vado vone yebel bogobe nouveau mele tiola comme yene Christo de vone Christo va couler au nouveau matavo ye oyaga bogobe que Christo couvre là yaga voué pas nouveau mais yaga non encore e ko Christo ya voué pas nouveau mais eye yaga poto nouveau won abele que kaya gwebele un chrétien né de nouveau peut encore pécher. Christ toque aussi les ogugogajila gata au nouveau. Ameke menye Christ to yo gugogajina. Si we ka Nicodème va Yesu bona, Yesu to le Nicodème o la gugogaji o. No me ga gugogaji o la, me le ji fo fi alu fi akpoga o. E ya ta gugogaji e o jina. Kaboto la si la Christ to. Yo yambe chrétien. Menye Christ to aso. Mais le maou me ma so le kekelime vone be le maou me vo ye ga so le victime la obe ala pato nenye e ta moro chofi ya be nouveau be di nouveau be le nouveau me niatio la mi menye mi la pata e nouveau eta e Christ varo na nouveau me niatio re Yesu la va no yo mi verset ya comme nyure namla no o le bible kakare résumé o conclut nae be numata yo wodo ya do vona be enuama lenti ola ke nanya be doko ola me kawo e ata yo pe kuku amanyi amasire keple amawu ame le Yohanes fa gba le gbato etagba ya kuku gba ma ide kuku bla amawu aji na le kora gle na gboje ti na bia gbogbo na de gomena o ela be ga mo subeni se no ogomazon maudi bedi et jina jomi la petola me no clo nous font la jilo la jo la petola me ne foto nous font la jilo la jo la petola me et anyabe apetola ye fe mawu ke a tu fe kenye mawu to fe unti va fa si que a pour comme ce katata si que atem ale anabe oji pre o tam su katala mawu na do te onyure de Kristo me ale bele na ten awo no kata le eyamame si do amusemi avec apostle Paul gwelemena meto eto wa no kata to eya Kristo me si ke do am yemuse Kristo ato hamuse bela to se no si ogoma le Yesu pon comme ese no vi o Yesu yo o ira maulolo afajiro afek be to for mission Australia na mi okatalo o ira mi kere Yesu pon comme amen.